Pour moi, c'est quelque chose de formidable. Il est temps de se rappeler, de remémoriser les grands chanteurs, les grands poètes. Je pense c'est très important, surtout Slimane Azem, il a apporté un plus à notre culture berbère. Netta, zeɛma, d netta i d tigejdit n Tmazɣa. C'est lui aussi la référence, après Slimane Azem, les chanteurs-nni i d-iruḥen après lui, donc c'est lui, ɣur-s d-jebden. Et c'est formidable. Lina, d acewwiq-nni amezwaru qbel, ẓer neɣ tecfam fell-as. Lezzayer tamdint yelhan. Donc, il y a deux parties. Sin yeḥricen deg usefru-agi, di taɣect-agi. Sin yeḥricen, ad nwali amek yeɛni i d-isselḥa Sliman Ɛazem taɣect-is tamezwarut, asefru-ines amezwaru. Et du premier coup, c'était un coup de génie, vraiment. Slimane Azem, du premier essai, premier succès, coup de génie. D'abord, tamezwarut, ad nmuqel le titre de ce poème chanté. Ma tedduḍ ad nruḥ. Ma tedduḍ ad nruḥ, c'est un titre ambigu. Qu'est-ce que ça veut dire, un titre ambigu ? C'est tout simplement, c'est que en disant le titre, on ne sait pas ce qui va se passer. Ma tedduḍ ad nruḥ, c'est-à-dire c'est à la fois une affirmation, une question, une condition. Dinna ad nruḥ, neɣ kker ad nruḥ, ma ad tedduḍ ad nruḥ. Au cas où tu viendrais, on partirait. Il s'adresse, on ne sait pas pour le moment à qui, ma tedduḍ ad nruḥ, il s'adresse à quelqu'un, sans doute comme lui, ma tedduḍ ad nruḥ. Et on verra au fur et à mesure les raisons de cette ambiguïté. Qu'est-ce qui fait que déjà le titre de ce poème est interrogateur ? Et donc, je ne sais pas s'il y a des universitaires parmi vous, de temps en temps, je vais me permettre comme ça de lancer juste. En fait, Slimane Azem, déjà là, avec ce titre-là, il lance ce qu'on appelle une fonction communicative. C'est-à-dire, ad aɣ-d-isduqqes ikken acu yebɣa ad t-id-yini akka. Tis snat, yebda-d asefru-ines, yebda-t-id am Si Mḥend U Mḥend. Ad t-d-ɛawdeɣ. Lezzayer, tamdint yelhan, teffeɣ-d di lǧernan, di Lafrik mechur yisem-is. Di lsas-is yezzi-d ɣef waman, yebna s lǧir u ssiman, wehmen akk medden di zzin-is. Ya Sidi Ɛebderreḥman, ya mul lberhan yeqwan, terriḍ aɣrib s axxam-is. Donc wagi, c'est le style de Si Muḥend. C'est un sonnet de neuf vers. D asefru i d-isnulfa Si Mḥend U Mḥend. Qbel Si Mḥend U Mḥend, ça n'existait pas. Donc déjà là, Slimane Azem, il s'inscrit dans la lignée de ce grand poète, de ce géant du 19e siècle. Ce géant du 19e siècle, lui, a justement traduit la souffrance des Kabyles du 19e. Ce qui s'est passé en 1850 et 1871, comme on en a parlé tout à l'heure. Et comme Slimane Azem, on va parler, lui, de sa période. Donc, comme s'il y avait ici une lignée généalogique, comme si Slimane Azem, et d'ailleurs dans beaucoup de ses chansons, il appelle Si Muḥend. Deg umedya, deg yiwet n taɣect, Si Muḥend, Si Muḥend, a wi k-id-yerran. Donc, dagi, Il faut se rappeler que c'était donc l'Algérie sous la colonisation. Fransa teḥkem ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Et à l'époque, Fransa, Iṛumyen ttzuxxun s temdint n Paris. Kinin la ville lumière, c'est la capitale mondiale, c'est la plus belle ville du monde, et cetera, et cetera. I nekkni, Sliman Ɛazem yekka-d si taddart d tamecṭuḥt. Et di lɣerba, évidemment, ttwaḥeqren, ttumeḥqen. Yella meḥyaf. Et yebɣa ad d-isban ula d netta belli ata mačči d menwala agdud-ines, mačči d menwala tamurt-ines. Lezzayer d tamdint yelhan, teffeɣ-d di lǧernan di Latif Mecɣulis. Teqqar ula d nekkni, ma yella nesɛa tamdint, nesɛa Lezzayer. Nesɛa Lezzayer d tamdint yelhan, teffeɣ-d di lǧernan. Acuɣer i d-yenna teffeɣ-d di lǧernan? Imir-nni, wi yettarun aǧernan? D Iṛumyen. Wi yesɛan imesǧernanen? D Fransa, mačči d nekkni. Donc, Sliman Ɛazem, en fait, il appelle indirectement à témoin. C'est-à-dire, aql-i nniɣ-d belli Lezzayer d tamdint yelhan, mais en fait, mačči nekk i tt-id-yennan. Teffeɣ-d di lǧernan, c'est-à-dire qu'en fait, il apporte la preuve véritablement de sa beauté. Di Lafrique, mechur yisem-is, dans toute l'Afrique, son nom est célèbre. Donc, non seulement c'est la capitale de l'Algérie, mais aussi c'est la capitale de l'Afrique. C'est-à-dire, ma yella kenwi tettzuxxum s le Paris, c'est une grande capitale, et cetera. Ula d nekkni, tamdint n Lezzayer, ben, tmuca di l'Afrique merra, mačči kan di tmurt n Lezzayer. U tis snat, lsas-is yezzi-d ɣef waman. Cfut f umyag-agi yezzi, zzi. Lsas-is yezzi-d ɣef waman. Imaginez un petit peu ce vers-là, cette image, cette parabole. C'est-à-dire, d Lezzayer i d-yezzin ɣef lebḥer. Lsas-is yezzi-d ɣef waman. Mačči d lebḥer i d-yezzin ɣef temdint. D tamdint i yezzin ɣef lebḥer, meḥsub teɣleb lebḥer. Tif lebḥer, meqqret, tewseɛ. Lsas-is yezzi-d ɣef waman, amzun akkenni d nettat i iɣelben lebḥer, mačči d lebḥer i d as-yezzin. Yenna-s lǧir ussin. Lǧir d acu? Lǧir d ayen mellulen, d ayen yeṣfan. C'est la pureté, c'est la blancheur. Ssiman, d lǧehd, c'est la force. Donc, c'est ça. Lezzayer tezzi-d ɣef waman, tezzi-d ɣef lebḥer, uma tecbeḥ, uma teǧhed, ssiman. Wehmen akk medden di zzin-is. Et là, wehmen akk medden, c'est-à-dire le monde entier est ébloui devant cette ville. Et après, il va évidemment faire un parallèle, parce que Slimane Azem d aqbayli. Yeẓra belli Lezzayer-nneɣ, llan deg-s Leqbayel, mais yeẓra belli mačči kan nneɣ, mačči weḥd-neɣ. Et donc, amek ara d-isban belli ad tt-id-ijbed ɣer Leqbayel? Ijbed tout de suite, ya Sidi Ɛebderreḥman, ya mul lberhan yeqwan, terreḍ-d ɣer zdat. Sidi Ɛebderreḥman d aɛessas, d aqbayli yellan di Lezzayer. C'est le saint patron d'Alger et qui est kabyle. Et en plus, yesɛa sin iẓekwan. Ḥaca netta, umi qqaren s taɛrabt Sidna Ɛebderreḥman Buqebri. C'est-à-dire qu'en fait, Lezzayer-agi nneɣ, anwa i d aɛessas fell-as? D aɛessas aqbayli, d Sidi Ɛebderreḥman, netta i iɛessen fell-as. Terreḍ-d aɣrum s axxam-is, meḥsub d netta ara d-yejmeɛ iɣriben, ad ten-id-yerr ar tmurt-nsen, wi yellan di lɣerba d Leqbayel. Et donc, il a fait d'une pierre plusieurs coups. C'est à la fois Alger magnifique, donc qui peut contrebalancer la puissance de la métropole, parce que c'est aussi la capitale d'un continent, de l'Afrique. C'est une belle ville, encore une fois, qui entoure les eaux. C'est pas les eaux qui l'entourent. Et en plus, yejbed-itt-id ar Leqbayel, Sidi Ɛebderreḥman. Netta i iɛessen f lebḥur, i iɛessen f Lezzayer. Donc, Ici, on sent comment l'auteur ici a un rapport avec la description. Donc vous voyez ici les espaces, c'est très important, l'immensité de l'espace que décrit Slimane Azem, et on verra ce qui vient donc petit à petit par la suite. Donc Alger, lieu propice à la description, et il nous décrit un espace, comment dire, idyllique, un paradis. Et puis face à ce paradis, qu'est-ce qu'on va avoir ? Après, il y a le refrain, A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. Umbeɛd ad nwali cwiṭ cwiṭ acuɣer kker ma tedduḍ ad nruḥ, acuɣer ma tedduḍ ad nruḥ. Tura, il quitte, ad ittixer Slimane Azem si tmurt-is, ad ittixer en plus tamurt-is, encore une fois, cette description idéalisée qu'il a rattachée à Si Muḥend U Mḥend, c'est-à-dire à la Kabylie ancestrale, à la Kabylie d'avant même la colonisation, parce qu'il l'a décrit avec le style Si Muḥendien, encore une fois. Ne perdez pas de vue ça. C'est-à-dire avec le même rythme que Si Muḥend U Mḥend. Donc il rattache cette description à Si Muḥend U Mḥend. Par contre, une rupture. Une rupture dans le style, dans la chanson, dans le rythme de la chanson et dans la versification. Il va attaquer avec des sizaines, c'est-à-dire des paragraphes à six vers. Asmi uqbel ad ruḥeɣ, zuxxeɣ-asen aṭas i lwaldin. Nniɣ-asen ad uɣaleɣ, ma ɛeṭṭleɣ aseggas neɣ sin, ɣerqeɣ am targit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin. Ici, il y a des verbes de communication. Zuxxeɣ, nniɣ, et cetera. Tout ça, c'est une façon de communiquer. Tagi d tamezwarut. Tis snat, il rappelle son départ et il commence déjà à s'auto-culpabiliser. On verra petit à petit. Zuxxeɣ. Imakin zuxxeɣ aṭas i lwaldin, c'est-à-dire qu'il a été trop loin. Finalement, il a placé la barre très haut. Nniɣ-asen ad uɣaleɣ, ma ɛeṭṭleɣ aseggas neɣ sin, axaṭer imir-nni aɣrib ur yezmir ara ad yeqqim nnig useggas neɣ sin. Umbeɛd ad yuɣal gma-s, neɣ ad yuɣal baba-s, ainsi de suite. Zik, ma yeqqim yiwen 3 snin, 4 snin, neɣ 7 snin, dɣa 7 snin, le chiffre mythique, dayen ijaḥ. C'était insupportable. Et donc, on voit ici une espèce d'autoculpabilisation et il y a une opposition dans les verbes, dans la strophe-agi. Tettwalim le texte neɣ xaṭi? Ah ouais, ah d'accord. Moi, ǧeɛleɣ annect-agi akk ttmeslayeɣ, ǧeɛleɣ ttabaɛem le texte.